Mo gari chalai chalai ma nosto se wngkha. Jani mona mothang mothangwi gari chalai somoi kwrwi kha. O buphang masa tongma bo bike sanmani tam bike sa nogo se bike tong mo nokha bole bura rok bike ni chalok ya. Mo jani mota mota wngkha mwthangwi, MS ang nogo ma tong ya. Ulo o cherai phal hok hwnkhe gari rok biyang biyang wngani. Ei, iko. O biri rok o je khini bai khini thunda. O lighter rok. Mo bwda khana da nwng nwng ya, o buphayung no. Bisi nwng na, chehra nai di. Phaltu haya bai pat pat. Habron joy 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 borok o. Ami je khini khini biri khiklai tong bai kha. Har kurma manliya. Nogo bo juta mang kai hablai phwrwngjaya ni bwsa hai. Nok bisingo tongmano juta aswk kalai ha ha aro phar kurmaya. Nokni kam somogoro phar kurmaya. Twi khopjak kha nang re. Borok twi twi hinta juta kuku ya. Ini mo nok sibai ni hon wasa bona. Nokni kam somogoro joto nang mang ang mang. Yole nogo ha khai mang. Hachung mang hachung mang khainani. Kok juta nogo mang kalaiye. Tam nwng juta kai nogo ham sun sajak liye, mo nok pharap ni kam se ble. Tam kam kam hin sai tong ko na ora. Manu phayo dini koi bar juta khuk yawi ham nogo sa jama. Ha kere kere koi sobar nok ma pha rang kha. Amo ka sai man dia bela sa. Ako manai rok ka ba, ini rok se bla, college class kwrwi, phung ni hojo khomani, tak seri phone nogo hapaya. Call khai khai nai ba. Nwng bwta nwng khai di ta, ta ano sai tong ba. Delhi no abu phai yung kai no, aya ayang choi choi korok mani. Amno sablo tong mani te khai mi yang. Leng sukha tei bwswk himsinane. O bui khe nahadi phupur phupur joto lai thangbai o bike bai. Nwng khe buphuru bike rok paina, nwng khe bike rok pailiya da, nono boyfriend swnamjagwi ani je chaliya. Tam nwng bike gwnang no simi da hamjak, nwng bwkha naiya diba? Nono ang maya no khaitani bile, paiyan ta hino bike ba, nogo gari si tongo, ta chalukjak ya ang gari no, chajak ya hinwi bike bo tongo ang chaluk ya, amo nono painani no hin saka bile, tei tam no wanai tong mano. Akon sari go ano recharge khai ano recharge pai thaka, 500 dai hori. 500 recharge khai 500 nango. Nangya phan ta ang tei manwi rok pai nangya da. Rohan akon i, bag, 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 muni swnam toni kha no, thanjira akon thanjiri do. Call khai di. Mono buk pharma liya. Leng suka. Turi mobile. Ang phone alo sano. Turi ang sila le. Iko, tak si buta kawi nok phari paima se, tak kai si phajau kha juta. Aha bwswk phar sinai hino. Wngkha nang ta je tuition thang phai jang phai gana. Phai gana bo tuition thang lengwi bag se kwrwi. Bwrwi malai bu papar flip khalak bere phai gana. An boi rok joto nan bwrwi thani mansi. Tan dara tamo, tan nogo phai khe no twi mankha na, ang tei nogo tongya phiya hwnkhe. Tongya tongya, desma norok tonglai sidi. Kosto wng thung kang bo, kagle. Twi mang no daily no keche keche. Sali ang kuno. Tamo dudung dada sa. Osta ke bera asung maya te ba. Chair rok kari khable joto yakung kwbai ma. Mani dudum dadam dudum dadam khe joto sobai bai ka. Kaisa suk tongma chichi dudum dadam. Tam dara mui bo songjak ya, mai simi kwkham nugo, tam abo. Songma ya, aswk dere dili, mai mui. Ang kai selai lang liya te ba. Chal musuk khe jani bwrwi twi songsa bai. Hai, aro mui kiri jiwa nogo. Giri. Hai, ni kata mui phan songni bai labo. Ang tei bwswk mui song khina na, ang selai lang liya te ba dele dele. Ha, mai mui simi le songsa na ba nang no, sara dunia nok ni kam ang mang ang mang. Masa pan khachuru nai le kwrwi. Gan rang 500 hori dara. Ang kam nango. Ang thana rang kwrwi, ni bajin than tongkha twlang di. O ma, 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 ang thani kwrwi. Ang ha boroni manani. Je tongmani jotono, eko keno sap sap talang thangbaio. San kaini omtwi mang khana khana ophiya dara ang. Ang non jusa nang bajin no sanya. Ang thani kwrwi, ni bajin than thimare, eto tong thani simi ang mani bajin thani. Tamo sakhe tei sawa, nwng kamo khas, kamo khaya, kasmo khaya. Nono bwswk rohor kormana rang, somni rang, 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 phaimani lama khe kwrwi, income khe belai khaimiya loka lokai. A college o thangbo, college o da thang thangya, tuition thango, thango simi bumung rang, thu, tuition thaga bo rang pho. Rang hode ang saimiya, ang rang san brum brum nung twi khana khana ophi. Nwng tini mani paila, nwng sopa naji paimano kwrwi. Mani simi nosto khaina mano. Bwtwi jat khwlai nuk phaio. Moro bo scratch no se phalwi pano recharge khaijak rang ma rohornai. Mwnama o mwnama. Mo aloe vera rok se sibile oro. Phalwi pan ma kha khe mo bwrwi masa swnamwi swnamwi bike sanano recharge khainai rang sanano. Tei maya mo le mwnama se kukurwi tak lachima sijak aro logai logai khe bazar bag twi thangnai la phalnani buitam hinani. Maya khe maya. Call khai sama chao oro bwrwi barai. Hello. Borsa Maloti. Nogo da. Ang phai tongo nong nong sa tong. Tiya khe nong nogo phan maisa rikha de. He, a basi kok ta sa de. Peter, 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 peter mang tongo. Sarok, sarok hai. Muphu hai tongmani kene ne. Mokol simi kwchak kwchak khaiye, khumsi kwchak khaiye, muphu hai. Pepe, pepe mang sai tongo, tei walai tongo. Dara rang sanma se bosi bisi rang, rang mang, rang, rang mang. Robot scrap khosai tongmani. Haino. Phaikhe da ko malai gakina. Taila bike kha. Ang tak sam bike tunani. Borok berai nang soka nwng le. Da kon, phaiya na ang. Call khen sobai khe. Toni kha. Ami ero bo sire ba srap. Bun sai rang solok nai pan thangani. Tangwi ba nukliya TV, TV phan nuk khai wngkha mo himani. O bwrwi bo takhe bwswk bo mobile recharge khainai san ka ekdom hani yang bo rang maya mo TV bo nukya. Dut mo chosma thup thup liya. Tangwi nukliye. Tak borok se bike mani thaka. Nailiya TV ta ba. Curious no phone khaiwi. Bini bike phan ma sangra nai. A bike phan thangwi guri nai gana kolai kagwi guri jaga no bike kwrwi hin tong hanchi. Mo tei upai kwrwi. Ang nogo bike tongo, bura bura bike. Hello. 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 Ei Curious. Borsa. Atiya nin thani nin bike da tong. Ei chin sat saka kisa phaikhe de nin bike twi ang kam nang tongman se. Ei, nogo hain kisa problem wngwi mai mui mwchaya. TV phan naya ni hinwi dish thik khaina nai tongmani mo singliya miya pherang kogwi. Nok sosing thangna osoino nokha simi gurungwi watwi le waya. Ago nwng sat saka phaikhe do. Dati. Mo salbo tungmani mo ta Curious buro phaino chosma mang thupma tongsinai. Wngya khe thanda wngliya. Tamswk lekha mo cherai bo. Aswk naisingwi toni bo. Le langmani, le langmani yongra malting tongkha na. Bike kwtal paio hinwi tongna rwngya. Ano khe bike pai rwdi samani tongo re sanano bai. Riya. Gari phal lohiya je. A gari aro bo thung thung khe nogo simi oto khibai tonikha. Bumung simi gari. Mo nok gana bo kese kese wnglai suka. Ang le hanji bokhor kharap wng tongo. Bwswk nok tanglai mung tanglai kha, sai se maliya. Koi tala building bo tisana naikha. Ya ang khe rang khoksa kwrwi, bike kaisa bo kwrwi, pai pai rang paho samno se maya. Thangdi dakai buini ma sano, bwswk bo gwnang kha bai kha. Igla sobai kha blasa. Nang bo nogo sajon chosma thup tok sibole na banta. U atiya, chosma khurwana kon. Abo ya. Ano nin bike kisa rohor gari. Tam khainani. A bwrwi masa hamjago he hamjajagwi takhai rang bo sano. Bike bo twi phai jinsa bo. Recharge khaina pho mobile recharge paijak pho rang bo paho san tokha bike park o thana pho gurina pho nini bike phang kisa ri rohor de. Tolang ni ta hinde. Hingke ingo se rang bo paso rohor ang khe solo. Rang rol kwrwi borok rwmana sa. Ang nono ri glak di ba nwng rang ni bagwi nwng maya ni kiri ang nono khana soni ni riwane. Phiya 500 ni bising 600 ma rwnai nwng. Ari nangkhe tei 50 taka bising nono 650 pan riwano. 2 din bising ma rwnai. Riwano. Phiya tam bisa tongo nono. Ang nono jodi 500 ni 600 650 riya kaithani ang lai phang kwbangkhe phai ma thwiton ma kali phai chai chiton ang rang da thong thong. Bisas khaiya. Nwng rang bagwi manwi tong. Bike tongo kaisa burani, abo phano bondok riwi rent di phano rohornai bwlwi nwng tamo manajak tong ba. Papa rang bangma se nok khe tamo income khwi. Nok le hain chukuruk tongmai wngkha bwrwi bai mang sulijak. Robot scrap twlang phalwi ji hingkai ang khok rohormani. Twlang ya twrwk ya. Mai koro patho he. Hambai do. Nana ni da. Da ko ano nogo tuni rita. Tun twlang na ni da ba. Ang thang na. Tamo na mano. Ang tong na le. O aloe vera je tongma tor sangai joto phalwi non rinai. Tamo na tong ba na la katon katon gilama. Mo borok tamswk lekha. Ang khai tuition thana hinwi kharai khaimala nokni. Tamswk le, nwng gori rok naina rwngya da tamo? Ang tak tamo khe bo sokpai kable. Ang khai tuition thaya karwi se nwng bai malaina hin haimani. Ni tang malai khna bwla thang ta. Nwng rang tukha ang recharge khaina hin sanmani. Tukha ble. Hode. Hindi hi. Hainano ba ang 500 samani tam 300 bala. Aswk nahagra de, leo thana kabo hindi. Hindi kon. Thana kabo kadi. Kadi dote tam yogra malding tongkhe. Tam nwng kha bike rok paina hinliya da. Buini bike bai mang da tike choli tong sinani no. Payan ta hino, hai re, nono bike payan ni sakap le, nwng tam per per, hai. Nwng bike gwnang nai hamjak than thane. Nwng KTM bike paimiya hwnkhe ja, ang kubuni chwla bai phano wng thanai nono ang break up khairwnai. Ma, khapi mani. Non tei busu rinane, je sanma joto ri tong bole, tak bo rang sanka, tak bo ri payo. Tamo nwng kha tei bo buini bwrwi lati singya. Tini bo rang 500 sanma se 300 si ribai bwla no. Riphai mankha nwng ano. Tei se khwna bo ani khe online tei ri order rijak. Khwna kai 2000 das nang ano. Nono ang riphai kai pai khna le. Nwng tamo per per o. Nwng thana mung hota bui bai. Nwng bike pai bai khe thap thanai ta. Nwng ta kai tong di ba to pam bike nono gari ton na bla. Tam buini bike, buini bike bai kawi bai ang tong na sa ni nijini bike kari di ta. Nwng kai sai me di ba nogo problem choli tong mane. Hai. Tam problem choli tong ang sani ya problem problem. Problem sai me ya bo bo. Rati mang tong sing sing ka kuno khalo tong ni. Siring siring khe, siring siring khe tai bwswk tong na sai mang tong kha ble. Oh, ma nai jega de, bui sing sing siya, hai borok lama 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 nuk pama nuk ya de. Borok kwbangma tong khai tang kha ba nang no dikhan sai khna rwna nango. Nwng buini bike bai mang, buini bike bai mang, ang la lachi suka. Thak thang kuwa. Thok pai thak na. Nokhor gari. Tamung khala? Thok pai thaka ta. Buini bike twi hema ba twi nong sinai bwla. Thok rok pai sinai no bwla. Nwng bai nono boyfriend sramwi le an kwpal se hamliya. Nwng tam se kok per per sakai, biu siga namon tongo, ta wana di. Tak biu siga na tokha hingka hingke rang khe boro manasa. Rang khe nangya da thok danani. Nwng ulo phan recharge khaigari ta. Ang ta tini khaina nango, ang recharge kwrwi tongmaya. Hingke oro, oro tonglai tonglane. Tam tong tongna sa nwng se saimano abba. Hani tang kisa phang bujiya. Bujiya ang amtwi no. Buini bwrwi ba buji bile nijin chwla phaikha hingke rang kwrwi rok hingke bui bari siriwo. Hingke nwng bujinai bwrwi na saina hari ta nwng dahnya ano hamjak tong ba. Nwng kangnare muchung. Kangnani muchungo ang. Nwng tei khe sapta kaisa Ati tang di, nwng khe tam buji ang to sa kho ba hindi thok dai khe hindi. Dagar di, dagar di. Ang dagar maya. Lengya da. Haji ba. Dagar maya ang. Hade. Khaijung dagar tulang de. Dagar gari phagari. Dagar de. Leng suka abono. Eba guri na muchung jak di park o nwng. Nwng tei sapta kaisa ni bising bike pai rwmaya hwnkhe khobor tongo. Nwng bike tangla rwng le. Am lasiya bwrwi twi. Jak phuru khe kok simi kotor kotor pai rwli man de kunu phano. Nwng o bwkhani kwchak ri tongma khe abo khe ni rang bai di ri. Ni rang bai ri khe tang kha ba nwng tep siri kok sakhe non twi phela sima sima nwng oro borok tongma rok nugwi re. Dara action thok ri gade. Rang hode. Tamni nwng ano rang dima rok san tong kha. Han han te kwrwi rang ma muye abo na action ri gadi ba thok ri. Riyang. Nge nwng o biu si tola thui tong di. Tam nwng khe rikhaini sansi abo nwng musu thaya nai tong di. Musu ka musu pan thai tong ton. Hode phape. Nwng or thuna musu jak ta. Ne. Nwng hai bwrwi rong tui se se ka siwo. Ang bo nwng bai tongjagwi then theka siwo. Aro nang ya. Pe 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 par guri na phu. Muya bai thaba dia song song hembe khang bo se par guri na phu. Kade. Tamoni de. Mukha kuluno khna bago sama sao. Mo chere pheke. Chanai hinchukon baja. Hui tor masa bo khna bo masa gana. Tamo songla? Muya ondro songo. Oi cherai muya ondro se koto koto ni paite himani. Baja kher di gai ang jano no thani time wi tongkha. Ang dori thano. Oi cherai te muya ondro saya. Nwphayung ba, nwng ba bokhorok sa kari lari tei bumkhe ba. Boro sana sa. Nga bis koko serik bo, muya ondro se baja khe dabno. A buphayung no bwswk maya khaite. Adi khamang, adi khamang, bokhorok sa kari tei mani de. Te ka lai jaga no. Te he ke bokhorok sa phati ri jaga no bo. Mo, bokhai jani muna muthung muthung hinwi sanjak khe no suti lango. Bo tam saimano tong nogo nugo tongya. Abo phai wngkha phaikhe tamo wng, tamo chai hai, tamo nwng hai, tamo tang hai, saka saka kaham nung amo no kaham hinwi uansugo. Buikhai nogo tongma ba si tongmani bagwi kosto bwswk manwi tong saimanya. Mo phaisuk ang khe toktwi baja khainani thok pari sibai hai tak thok nang, mo piyaj rok pari sibai ui tor masa mo thok ba. Khai ton masa o toktwi o. Kisa tiyan ton ta, mo khui ton bai nani. O toktwi chak bai khui ton na, sa sa ya. Khe jeli rate khe mang sobai nani, sobai nani. Haino pakogwi sara dunia, kamya kangya. A college o thango man thana thang thangya. Ati khe mang thang thangwi. Mobile, mobile no nailiya, mo phaikha khe jala khaisukgano. Thuma singkhe tong tongma chao. Maya khasuk le, ta mui songkha hino. O ma, omo muya se. Ta kunu mui twi nukliya na tini khe. Thok, thok sa kunu thang kre. E basai, basai. Nara bor thang. E basai. Nwng tei bo thu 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 thuya. Khwnaya hai khe tongo. Aga ta muya mai sanani. E basai. O mai no simple khe chai manani. Uff mo. Je jaga thang phai ba mai no chaya no chaya. Adara bo kwrwi. Jani ma muchungno thangna sao guna. Bo kisa phano saimanya da. Ang phaiya rok hinwi. Agi umbui phaiya phuru ba. Tok tok phano bike lang thang le. Daily se bike lang thango. Tini khe tang phuru phano nukya le. Piyaj phano nukliya. O thok kisa tiya phano. Mai sing phano bazar hai chengna thang le. Buma bupha kwrwini bwsa hinwi omswk khe khaio na. Ang bwswk hinwi kisa phano uansukya. Tini hinwi na ma tong hamya le. Ang omo hai khe ani mai kwrwi khe mayo khe. Mo khaio thwna ba. Thumasi masa tongma bo thutu thutu ya thumasi khai tong. Ang omswk khe naising norok. O basai. Jaga phano sok rikhe ang tubu na mai sanani. Do basai basai. Ang khai tongo.